It's time we took care of the business we came to this town for. Since we don't have Slater, we got ourselves a different driver. But, Jean-Paul, you handle the hit, and I'll handle the backup. When do we go? Tomorrow night, on the steps of the Chinese Theater. I want to know, does this mean the hit in New York is lined up? This means we take out Bill Maddox. Then we wait for the signal and, yes, my friend, then you can start shining up those silver slugs with a famous name on them. Okay, thank you, gentlemen. Oh, one last thing, gentlemen. Don't let me down. It's up. We're on. And we're Superman.
Entra, rapaziada. Caraca, meu irmão. Galera, fechando por aqui. Muito obrigado. Nos vemos no próximo vídeo. Valeu, galera. Não esqueça de deixar aquele like. Tamo junto. Ah, galera. Não esqueça também de checar sempre a playlist do canal. E deixe nos comentários se vocês acharam dessa fase. Mano, eu tô precisando de muita concentração. Então, nem sempre eu consigo comentar. Beleza, galera?